Sou, an da si mer erëm an enger weiderer Folge vun Let's Play Minecraft an mir waren an der Wildnis. Ech wëll net, dass de mech gesäis. Ech hunn d'Schwert. An ech si faszinéiert vu Bierger. An vun Zombien. Proffen, Proffen. Ah, deet mer leed. Ech hu mech elo erféiert an du, ja. Ech war et net. Oh, do ass e Kürbis. Ech gesi mech schon eroffléien. So. Einfach nëmme fir mat de Kürbis wëlle. Boah. Stierze mer eis an den Doud. Wat wëlls du, hä? Wat wëlls du? Dumm Sau. Wéi gesot. Ech hat et eng Kéier gesot bei der Pyramid, wa mer e bësse méi wäit sinn, kréien se Streech. Et ass esouwäit. Si kréien d'Streech vun hirem Liewen. An dat gesäit richteg gäil aus, datt dat hei esou beliicht ass. Richteg, richteg harmonesch. Ech well am léifsten dat dote lo nach ewech maachen. Mee ech gi mol. So. Hm, eis Këscht ass gläich voll. Mhm. Äh, ech denk, déi brauch ech. Déi momentan net. Hm. Jo, keng Steng méi. Da machen ech et esou gutt wéi et geet eben. Een Af mécht der 100. Nodeems d'Kou um Daach stung, steet da lo och d'Schwäin um Daach. Ech wollt mer lo eng Schëpp maachen, mee dann. Maache mer eis elo léiwer nëmmen eng Schëpp, well soss hu mer erëm vill ze vill Steng verschoss. So, eng Schëpp misst duergoen. So. Ech ginn nach e Steng an d'Höhl sichen, also an d'Schlucht. D'Schwäin ass jo e bëssen hyperaktiv. Ähm ja. Ass awer net schlëmm, ass net schlëmm. So. So. Bulli hu mer jo en masse. So. Ja, hei ass eng Baustell. Kanns kucke soulaang s du wëlls. Hei ass eist Lieder. Wa mer dës Kéier gutt erofkommen. An da baue mer hei erëm of. Steng. Einfach nëmme well mer Steng brauchen. Hm, ech Ech entschëllege mech, si grad widder de Mikro komm mat der Hand. Huet vläit net ganz schéi geklongen elo. An Eisen, Eise brauche mer och. Bei mengem alen Mikro wär et elo eriwwer. Deen hätt elo gesot, okay, ech huelen net méi op. Ech hoffen deen heien ass elo net esou. A wa Störungen dra sinn, ech hoffen dir verzeit mer dat. A wann net, dann jo, dann jo. Deet mer trotzdem leed. wëll elo net ze vill an d'Déift hei bauen, wéi e Mëllen. Sou. An ech sinn och e bësse méi roueg. Ech weess net, wourunner dat elo läit. Et fält mer vläit net vill an ze schwätzen. Ech kann och net stänneg iwwer den LTMA lästeren. Iergendwann weess een, dass dee schäiss ass. Ech mengen, dat weess een och einfach esou. D'Leit, déi do an der Schoul sinn, déi wëssen dat. Oder et sinn der och, déi fannen dat gutt, awer ech kann dat net ganz grouss ënnerstëtzen, wat do gebuede gëtt. Verschidde Proffe si jo gutt, awer verschiddener, do stellt ee sech d'Fro, wou hu se deen dann opgegabelt? Am Zirkus Monte Carlo oder wou? Et si jo verschidden Afen dat heiansdo wat do leeft. Ech mengen, wann e Proff dech scho freet, wéi ass d'Nummer vum 112, muss ee sech ganz kloer d'Fro stellen, wou den Niveau ass. Deen ass net extrem héich dann héchstwahrscheinlech. Dat ass ja. Ech géing soen, wa mer elo déi heiten zwou Reie fäerdeg hunn, dann hu mer genuch Steng. Ech fannen dat, ech fannen dat esou schéin, dass et grad dobausse schneit. Obwuel ech muss zwar soen, ech sinn net esou richteg an Chrëschtdagsstëmmung oder esou. Ech iergendwéi feelt mer dat ganzt iergendwéi, dat ganzt Feeling feelt mer. Ech weess och net, ja, also dach, ech weess wourunner dat läit, awer dat zielen ech iech elo net, dat ass dann e bësse privat. Ech zielen iech et vläit iergendwann, mol kucken. So. An fänkt un hell ze ginn. Ganz net duerchgeschafft. Wéi en Iesel. Awer mir wëlle jo weiderkommen. Dat gesäit awer scho besser aus, fannen ech. Wann een et grad esou an d'Héicht baut lo. Sou, sou. An dann maache mer deen ewech. Oder? Dat gesäit scho besser aus. Sou. Ech mengen hei maache mer einfach se bis zu dohinner an da setze mer d'Fakel drop. Ja, sou ass dat vill méi besser gutt. Ja, du wëlls do ran, kënns awer net eran do. Oh, do ass Sand. Sand brauche mer jo fir Fënsteren dran ze maachen. Ja, ich kann einfach mal Sand halt ewech. Oh, wo ass deen dann higeflunn? An hei ass nach. Ich wëll lo net großartig dran déif gruewen. Ich wëll déi ganz Landschaft och net verhonzen. Das ass jo sou oft esou, wann d'Mënschen eppes wëlle bauen, verhonzen se alles. Ähm, ja. Ja, dach. Ech gesinn et awer scho kommen, mir wäerten et verhonzen. Ja. Do, ja, voilà, d'Kou ass déi selwechter Meenung. Ah. Ech ging jo am léifste kucken, dass mer... Oh, mir mussen iessen. Ech géing am léifste kucken, dass mer elo esou séier wéi méiglech mam Lager fäerdeg ginn. Eng Këscht ass scho bal voll. Ja, dat ass dann, ja. Ja, da kucke mer elo mol, dass mer do eis ageriicht kréien. An elo weess ech nach net, wéi ech dat wëll maachen. Héchstwahrscheinlech. Ja. Hopp. Ech huelen einfach elo mol Sand. Ass erëm herno séier ofgebaut. Dach, ech mengen, ech maachen dat esou. So, bauen wir so erop. An da machen wir an der Mëtt Këschten ongeféier. Ja, dach, dat misst. Dat misst esou goen. A wann net, da geet et awer. So. Momentan brauche mer mengen ech nach net esou vill Këschten. A wann dach, da kucke mer eng Léisung ze fannen. So. Këscht muss opgoen. Okay. Also ech weess elo net, ob ech dat elo esou loossen. Ech bauen einfach elo mol viru mech hin. Awer ech hoffen, dass dat alles sou wäert klappen, wéi ech mer dat elo esou virstellen. Hm, hu mer nach dees Holz? Nee, nat na, na, natierlech net. Ach, so. Bauen wir mal Sand drum auf. Vielleicht haben wir nach Holz an der Truhe. Wann wir Chance hunn. Ja. So, wann net, da lafe mer erëm Holz sichen. Ech wëll awer dat däischtert Holz an der Truh, hunn ech gesot. Äh. Mir hunn nëmmen hell Holz hei. Hm. Bleift eis net anesches iwwreg. Da gi mer do ofholzen. Oh, do sinn elo vill méi Beem. Sou, Holz brauche mer. Dat däischtert. An ech kucken, fir dass mer an engems schloe mer mam Schnitzel hei einfach mol d'Blieder ewech. Fir dass mer nach nei Setzlinge kréien. Well déi suergen dofir, dass d'Beem eis net hei ausginn. Jo. Ah. Hei sinn se nach. Dann hu mer elo mol zwou Zorte vun Holz, déi mer heihinner matbruet hunn. An dat fand ech richteg super. So. Ähm, hallo? Darf ech raus? An da schloe mer elo mat de Steng d'Blieder weg. Ah, hei kréie mer vläicht elo net esou vill Setzlingen. Ass schued. Oder? Ah, mir hunn der awer e puer.